Runasimiytaqa awlaymanta, machulaymanta yacharani, mama taytaymanta. Paykunata rimaqta uyarispa nuqapas rimarani. Hinallataqmi kunanqa wawaykunatapas, hawayniykunatapas rimapayashani. Tayta mamaymanta runasimita yacharani. Kunantaq wawaykunata yachachishani. Arí! Tayta mamaykunamanta qheswa simi rimaytan yachachiwaranku, kunanñataq nuqan wawaykunata yachachisaq. Kusa! Kusa! Tayta mamaymanta runasimita yacharani, kunan wawaykunata yachachishani. Noqa yachachishani runasimita herkechayman. Tayta mamaymanta pacha ñuqa runasimita yachani, chaymi ñuqa ususiyman yachachishani. Tayta mamaymanta pacha nuqa yachakuni qichwa rimayta, kunan wawayman yachachikushani qichwa rimayta. Nuqapas wawachayta yachachikushani. Nuqaqa tayta mamaymantan runasimi rimaytaqa yachakurqani. Kunanqa nuqañataq wawayman yachachishani runasiminchista ancha kallpawan. Noqa mamaymanta taytaymanta runasimita yacharani, kunantaq ususiykunaman runasimita yachachishani. Noqa runasimichata tayta mamaymanta yacharani, chayrayku yachachisaqpuni wawaykunataqa. Noqapas tayta mamaymanta pachan runasimita rimani, manan qunqanichu, chaymi Perú suyu ñawpa llaqtakunaq rimayninpa p'unchayninpi Vive el Quechua ayllumanta pacha sumaqta yuyariyta, sumaqta saminchayta munayku hatun mamitanchiskunata, mamanchiskunata, tukuy warmikunata. Paykuna raykun runasimita rimanchis, paykuna raykun runasimipi kawsanchis. Runasiminchisqa azúcar hina, chankaka hina misk'ichallaña. Qampaqri, imataq runasimi? Para mí el quechua en una sola palabra es conexión con nuestros antepasados, uno de los legados vivientes de una cultura sin escritura. Digo que nuestro quechua es nuestro dialecto inmortal. Kawsay, porque es vida, fortaleza, familia y amor. El quechua es esencia, ya que no solo aglomera el sentir, sino la forma y el estilo de vida de una nación. Para mí es identidad, porque sirve para recordar nuestras raíces. Kawsayninchis, imarayku, yuyayninchispi, sunqunchispi, yawarninchispi apanchis. El quechua para mí es integración, porque me permitirá conocer el idioma y a la vez integrarme a otras partes de las regiones de nuestro país. Quechua noqapaqqa munanakuy. El idioma quechua es para mí identidad, porque es la expresión de nuestra cultura, porque nos une al pasado y proyecta al futuro. El runasimi para mí significa tinku, encuentro, porque nos une como hermanos de esta gran región. Es más que un idioma, es una forma de pensar. Runa siminchisqa qantu t'ikacha hinan, pishimanta pishin unuchawan qarpananchis. Para mí el quechua es dulzura, porque cada palabra que se pronuncia sale del corazón. Para mí es muy importante porque es el idioma de origen de mi mamá, que es de Apurímac, y ella se alegra bastante cuando le puedo compartir lo que estoy aprendiendo por este medio, en Vive el Quechua. Allikachanki manaya, puñuykususka, runasimi, lumpananchikana. El quechua para mí significa amor, y es importante porque también es cultura. Es identidad. ¿Por qué? Porque nos representa a todos nosotros, andinos. Es una cultura. Es importante para cultivar nuestra lengua nativa. Kay Perú suyunchik ukupi ancha chaninchasqa kachun runasiminchik. Hinallataq kawsachun runasimi punchaw kasqan hawa. El quechua es identidad. Kawsaynimi, kawsaymi. Urquntas asantas pukllaysi chayamun, urquntas asantas pukllaysi pasashan, parawan wayrawan paris chayukuspa, parawan wayrawan paris chayukuspa. Qhichwa siminchisqa kawsay, imaraykuchus yuyarinchis Unay tayta mamanchiskunata, kawsayninta, yachayninta, munakuyninta. Chayrayku, qam turay ñañay, wayna sipas, huch'uy wawakuna, hina qhari warmi, ama p'inqakusunchu qhichwa simi rimaymanta, ama chinkachisunchu kay munay llamp'u rimayta. Chayrayku, llapallamanta t'ikarichisun qhichwa simi rimayninchista.